Lukurok bai romjaka khoroktam pheknai manai bania khlainai pheknai manai bania khlaina phai lukurok bai dadak sidak romjaka patika sangsal sanja Bisamganj motor stand syndicate amchayo romjangnai khorangnai engka Ramjan Mia Omor Brijiba tongthai engka Bisamganj thanao khobjak sikon chhara amchayo tei khoroksa Borjola amchani Dilip Devnath borok khornino manai rikanai malkhong sawo Malkhong somoni loki hui khogoi drugs bania khlai tongo keduk salromai drugs bania khlai tongphano khogoi drugs phalai tongmani bai sikla hodano derarakha keduk salromai kubuni malkhong sonai rok borok khorokno drugs boro phal sabno phal tei sabni aroni pai nahar naicomoni ulo srang salo romkha borok khorokni no Olo borok no yak kutung khlai simoni ulo drugs bania khlai thani kringjak kubuni tei bania khlainai Shemlal Devnath no boromkha amtrin lukorok tei borok khoroktam drugs bania khlai tongmani khok baithang bo gosika yaklo borok no police ni thani yafrei rohorjakha kefek manai chamani bangrogui tongo abno kasui mandia tamni hanke police nai mutharok drugs bania khlainai tei chanai rokno muthaknani krak tangbatang naharei kholawo ongkhorjeni bagai drugs chanai tei phalnai rok Bangre gohonai koksel chakha amsini lukorok তোমার বই কই হ্যাঁ বরজলা কি কেমনে ধরা পড়ছে হ্যাঁ তোমরা তো ড্রাগস খাইতেছে ড্রাগস নিতেছে কইছে সাদিকে লোকটা তোমরা তো ড্রাগস খাইছে না তোমরা শান্তি তোমার নাম কিতা বাড়ি মলসো বরজলা তোমরা কয়জন হ্যাঁ তোর নাম কি দা নাম কো বাড়ি গো তুমি কি বিশ্বমঞ্জে গাড়ি চালাও ড্রাগস পাওয়া গেছে তোমরা ড্রাগস বেচো করে খাও করে টেবিল খালি মান যাবো সাবো খরংनि manjago bung sai jawa ka bung to singya bor nong singmano tabo bung bojaga mo mo bisraon syndicate bisa sedikit na বাঙালি terus tak man jaka boro ka bolor gari chalnai mal gari debar boro ব্যবসা bongno sing tini hata rok bongno tini সাধারণ নাঙ্গো দুজন আমরা নেশা তো ধরা পড়ছি আমরা দিচ্ছিলাম যে মোটর স্ট্যান্ডে তারা দুজনে ধরা পড়ছে আরেকজন বাইকে গেছে তো আমরা তারপরে অতিরিক্ত আমরা স্ট্যান্ডে আইলে আমরা সেকেন্ডারি যেটা আসলো সবাই আইলে ডাকাইয়া তারা যদি একটা বলতে যাবে তারা না আমি কইতেছি তারপরে তারা আমরা যে সব করতেছি তাদেরকে বুঝাতে ড্রাগস পাওয়া গেছে কিটা পাওয়া গেছে ওটা তারা কি এনে গাড়ি চালায় বিশ্রামঞ্চ স্ট্যান্ডে নাম কিটা দুইজনে